I te marae o Rāhiri, i roto o Ngā Tirere, i noho tahi nā whanaunga, arā te huna kāina, me ā rātou manuhiri tūārangi ki te kite e mahia ana taua rongoa Māori te mamaku. Ko te tapahi me te kokō ka kite atu ai nā Hawaiiana i te mahi mātauranga kua mau i tēnei o ngā kaikōrero. Ka kite tonu mātou, tātou te ao Māori, me rātou me te ao Hawaiiana, kāre rawa i rerekē ake te whakapono o tātou. Koirā te mea nui. Ko te pani a te rongoa ki te kiri me āna tohutohu he aha atu ētahi o aua rongoa kei roto i a tātou ngahere. Ko te kawakawa, tā, tō tāna mahi he horoi tahi nā parapara o te toto, mō nā mate uma hoki, ā, tae noa hoki ki nā, ki nā huatana e pā ana ki te, ki nā pūkiko o te tangata. Engari ki, ki Hawaii, ko nā take ka naunauhia e nā tamariki, ka tuha ki roto i tētahi ipu. Ana ka waiho ki reira kia mara, ka ao ai, ka inu ai hei rongoa. Mō ngā manuhiri, he mokemoke kē pea, arā, ki ngā tīpuna.